Hello, thank you so much time dia karne. Welcome. Etu ase de, etu khuri para bhangi na kerai dise. Etu ase oyok te, oyok te ena koi thakise ami khan. Yate pani ola jaga ase etu. Sob bon kuri dise. Sabi, bosti para aha rasta toh etu ase. Aro oyok te. Aro mati toh rasta toh bhangi na giri bole ase. Etu toh pakka mati toh bhangi na giri bole ase de. Thik ghor osor te, ghor la bahar te. Sabi. Kene ase tate bi? Etu bi pura enaka sabole ase. Sabi. Mati crack kurise na? Sob crack kurina etu toh aro pani bi ase na yate na. Oh, he. Sabi nai. Mati crack kurise tai. Etu khan pura enaka. Aro pani, sob toh pani la source para tani ase toh na. Etu pani. Saile bi rasta aro thik yate khuri dangor ekta girise tai. Thik bosti para aha rasta. Aro sabi, thik bon kurina ase. Sabi, opor para ase etu na. Bamboo la ghas khan sob tani na ahishe tai. Saile bi rasta sob bon kuri dishe. Ami la ghas ekta girai dishe o. Etu tinga la, tinga guti na, tinga la ghas ekta thakishe. Oi. Girai dishe toh. Dawai karne khai thakishile. Sabi. Gari rasta bon kuri dishe. Etia toh manu birabole hoishe. Manu birabole jaga hoishe. Saile bi khuri para tina bi mari na philai dishe. Aro sabi. Ekdum opor para ase de. Giribo de, aro giribo de. Saile bi. Bamboo. Ye, saile bi. Rasta toh tukra kuri dishe. Pura bhangai dishe de. Sabi. Kheti. Farm duita loi jaise de. Kheti duita loi jaise pani para. Aro rasta toh tukra kuri dishe. Danger ase ajikali yate bishi lamba thakibole. Hello, thank you so much time dia karne. Welcome. Mola channel te welcome kuri ase de. Acha, etia ami khan nature bishi bia hoina ase, landslide jaga jaga te ahina manu muri ase, aro Nagaland hilai di kena ase. Etu la opor te apuni ki kobole mon ase? Ajikali laga weather na. Hoi. Koi sa time te ipale ipale pura surrounding bi suku para bi witness kuri ase. Nature destruction na bishi bia hoina ase. Ami khan sob mon dukh ase, pura whole entire North East na, not only Nagaland. Ami khan etia toh mon dukh lagia toh kunba toh muri na bi ase, kunba toh aro farming khan la destruction hoina etia toh bishi dukh pabole ase ami khan. Etu karne concern department khan bi ami khan ke na, disaster management khan para bi ami khan ke saile bishi bhal. Etu public la dukh ke toh. Toh moi etu kobole mon ase aji la kotha toh. Disaster management khan para na olop joldi aro concern department para sai dibi. Etu kobo. Thank you, thank you. Etia ami khan sob pra jane nature bia hua, landslide ahi kena pani pra rasta bia kuri na ghor bhangai na na jaga jaga te bishi dukh pai na ahi ase. Ami nijor bosti Mungtikang te bi ami khan in out sob rasta bon kuri na ase. Rasta tuita tuita tukra hoi na bhangi na enika town te jabole la rasta, kheti jabole la rasta ena bishi bia hoi kena aro dunia sob hilai dia ami khan jani pai ase. Aro bishi mon dukh ekta toh hoishe koile toh Mon town te manu bishi muri kena enika ami khan huni pai ase. Etu pra, etu nature pra aman bachi na thakibo karne bishi important ase. Etia ghor bia hoi na aro mon dukh te kiman jun ase, sob ke ami khan prayer pra support kuri ase de. Ami khan concern authority, government khan ke bi etu message phunchabole mon ase. Etia public dukh hua time te apni khan la modot bishi lagi ase de. Etu pra apni khan pra etu pra thik jaga te jai na apni khan modot kuribi enika ami concern department khan ke bi etu request kuribole mon ase. Ahibi aman sob mon mili na bachi na thakibo ahibi.